Thobela wa ga Mmakietla Kietla. Ngwana a tswala a ba a tšofala. Thobela a sa tla. Le lekgono le Thobela o sa etla. Ka gore yalo ke re dula le nna fase Molepo. O ipsine ka nonwane. Nonwane ya Mankokonyana. Go thwe kgale-kgale pele ga tlholego ya dibopiwa ka moka, go be go na le monna yo a bego a bitšwa Mankokonyana. Monna yo o be a phela kua godimo lefaufaung, a na le diphego, a sena mo a dulago gona. Mme ge a ija ka lebelo bjale ka peulwana. Ke tlhago gore ge o ija o swanetše go ithuša. Bjale ka mehla ge Mankokonyana a ija, ditšhila tša gagwe di be di wela fase, di wela sebaka-bakeng tša dula gona moo. Mankokonyana o rile a dira bjale ka mehla go fihla ditšhila di ba thaba ye kgolo. Thaba ela ile ya phušuga ya ba mphaphati, mme ya boela ya itlhopha. Ya phušuga ya ba mphaphati, mme ya boela gape ya itlhopha. Thaba ile ya dira bjalo go fihla e fetoga lefase. Mankokonyana ge a ija kgale a enwa, mohlapologo wa gage o ile wa fetoga lewatle. Mankokonyana o rile go nkgela ke ditšhila tša gagwe le mohlapologo, gomme a fela a etshwa mare, a tshwela mare godimo ga thaba le mohlapologo. Mare ao a ile a fetoga matamo. Mo Mankokonyana a be a mimilela dikhuba, a ntšhetša le dikonkodi gona, go rile go a fetoga dithaba le dithabana. Ka letšatši le lengwe Mankokonyana o rile a kwa bohloko, a befelwa kudu go fihla a rothiša dikeledi. Dikeledi tšeo tša Mankokonyana di ile tša elela tša bopa dinoka. Gomme moya o a o hemago one o ile wa fetoga wa bopa phefo ya legodimo. Mankokonyana a re a dutše tšatši le lengwe a ekwa go fiša. Mankokonyana a ekwa go fiša, o ile a rothiša dikudumela. Dikudumela tšeue ke tšona di dirilego gore re be le pula go fihla le ga lekgono, go fihla le ga bjale se seuwe sa mosela wa seripa pho. Ke kgolofela gore re ipshinne ka nonwane ya rena ya Mankokonyana yeo e bolelago ka tlholego ya lefase. Thobela.